ulendo watu kumalizanso nsonkhano watu pano tikale tikulankhula ndi Professor Arthur Peter Mutharika posachedwa pompano ndiye tione kuti zikhale bwanji mukuonera kanema wa Times kuchokera kuno ku Ntandire ndiyetu Professor Arthur Peter Mutharika angomaliza kumene Professor angomaliza kumene kulankhula. Your Excellency, we must congratulate you for a very beautiful rally today. Thank you. Thank you. What for coming. Thank you very much. When you see huge crowds like these, what comes to your mind? You know, it's amazing. I really have to say, hi. I have to say it's amazing. I just didn't expect this kind of crowd in the central region. Especially now, you're so in Kasungu and the lecture area, but this is something else. This is something else. For the first time, you have commented on those that are doubting that you can finish a 5-year term. Yeah. Why was this important to you? You spoke very passionately about this. But they're trying to discourage people from voting for me. Okay. These UTM people, they're trying to discourage people from voting for me. So I want to make it very, very clear that I'll finish the term. They'll be surprised. In a Banda tumati nkulukuta moyo. Mazo nkulukuta moyo. Ino ni nkulukuta moyo? Nkulukuta moyo, yeah. Nkulukuta moyo ndi kuti munthu amakan tai. Mchije wamu, Your Excellency, munabwera kuno ku Ntandire Central Region, huge crowds. Zimene zikupatsani zikulimbikitsani moto. Well, it's encouraging me kuti anthu andira. I was surprised, especially patanki paja. Last Tuesday. So it was only 1 day notice in America. We took the team up a minute, very late, from now on to America. It's just incredible. And they could up Kasungu. We didn't even plan to stop there. I didn't even know what we were supposed to stop. They just told me, let's take the loop. There might be people there. Kupila and Hambi, Kudwangwa and Belvon, Korobot, and so on. And of course here, this is a climax, so I never expected. Kwanthawi yoyamba mwachita comment za kuthekera kwanu kochita komaliza 5-year term ngati amalawi atakusankhani. Kunali kofunika bwanji kuti muchite comment zimene zikuchokera kuti? As I said here, because I said it because mchiche wangu. Chwa winake anana kuni ndika mwezi umozi. Then ndikatewa after 1 month ndapasa vice president and the vice president akachaponda. And I'm side people like Chaponda. He knows I'm going to Antoine Arijonina. I'm going to resent Chaponda. So it is just politics. Why is it stupidity? There's no way Muntu would grant Chile and they give up on a president form. So Mulindim Hambu, so Maliza 5-year term. I think so. Okay. I think so. I used to be a wrestler, you know. I can wrestle it now. Okay. I know you're only 44, but I can wrestle it. I can use for football. Yes. We want Paumalizira mwauza zotana Malawi and they haven't made up their mind. No, I tell them that there's hope, that we are serious. We have plans for the country. I didn't mention here. The rescue plan is finished. I've been working with it with local business people, local economists, international community. Both official and private international community. The plan is over. Ready to implement from 16 September. Mavuto a forex, mavuto a fertilizer, mavuto a zakudya. Well, the first one will be forex. Secondly, the debt restructuring. Ngongoi must manage. Because we're paying out every month so much money. All the money that comes from MRA. Ngongole, domestic and international. So we do forex and we manage the debt. And then we'll go to others. And certainly the impulse is one of the... How we are detailed. We want to thank you for granting us this opportunity to talk to you. And we wish you well, Your Excellency. Thank you very much. Thanks for coming and God bless. Amenewo Professor Arthur Peter Mutharika kumaliza kulankhula pano pa Ntandire. Ndiyetu tsopano mmene mukuoneramu akumaliza tsopano akupita
Nzanga Kafe wauona bwanji Nsonkhano alankhulatu Mutharika aliyense pano kunali kakaka kuseka aya nkhapo ndithu nkhani zingapo makankhani ina yomwe anthu ena amakamba misonkhano yawo kunena kuti apita Mutharika akufuna kulamulira mwina ka chaka chimodzi ka miyezi yochepachabe kenako apereka kwa jenasa kuti apitire kulamula amalawi atata wasankha pa 16 September pano. Anthu ambiri misonkhano andale amanena kuti zimene zonse ndizomwe akukonza Mutharika kuti achite aya nkhapo nkhani imeneyo anena kuti atiwo sinyapapi ati kwawo kutyolo munthu oti wochita zinthu zozerezeka amati nyapapi ndalankhula kuti ne sinyapapi siningapange zimenezo amaperekanso chitsanzo kunena kuti iwowo munthu ayo mwe anali president akuti amakhala mu office ndithu from 4 o'clock from 7 o'clock to 4 p.m. afotokoza ndithu kuti amagwira ntchito bwinobwino anthu enaso amene akwadziwa akutatha kuperekera umboni kotero iwo sangalowe mboma basi ukangokhala tsiku limodzi kunena kuti achita resign kuti unapitirize kulamula ambiri kwa mayankha Brian chabwino. Galimoto imene yanyamula Profesa Mutharika ikhale ikunyambuka pano msanga mshisha zamphamvu Mutharika. Yes. Apart from kuyankhula za nomo ayankhulako so za ndale normally sumaona mwina Mutharika akupanga comment za ndale koma apa apanga comment za ndale akuti pa ujeni pa chilomwe pali nyimbo kuti ukamputa vumbwe amaluma sakhulupira kuti pala anthu ena ake akuaputa ndakhoza kuluma no komanso apangapo comment zokuti izizi zomati iye ayikhanga tisamaliza atakhala kuti amalawi akhulupirira kuti awine 5 years akuti iye zimene zonse sizoona agwira ntchito molimbika ncholinga choti ngati amalawi anga akhulupirire kuti iwowo apange boma likubwerali azamaliza osati kusira munthu. So these are key zimene zatuluka pa Nsonkhano wawo wa lero. The enthusiasm ya anthu akanena DPP woye amachita react mpaka kumbuyo kwenikweni. I want you to comment on that. Brian, Mutharika anali ndi chikoka. You know, munthu ukakhala mtsogoleri uzikhala ndi chikoka ndi anthu. So apapa anaonesa chikoka anali nacho. Anthu amavomera akamapanga DPP woye. Anthu amaseka akamayankhula nthabwala. Komanso anthu athinka amva uthenga umene anabwereza. So Nsonkhano uwu anthu ambiri anabwera kuti azamve. So mukakhala muli ndi chidwi choti mumumve munthu anthu machera. So anthu anali atachera khutu kuti amve Mutharika. Brian, ndazionako anthu pa Nsonkhano kufika poti mlendo olemekezeka kufuna ambe kulankhula koma kumbuyo kwa anthu apitapita kale. Koma anthu amene akuona taonako misonkhano ina kuti mtsogoleri kapena mlendo olemekezeka pa msonkhanopo sanalankhule nkomwe koma kumbuyoko anthu ena achokachoka apita. Lero momwe amalankhula pano Mutharika mpaka nakufika kumapeto anthu ndithu anali akanalipo mpano mukuthaso omwe akona pakanema atha kuona ndithu ndithuzimo mpaka kumbuyo komweko anthu akanalipo koma kameramani wathu Chulu akujambula ndithu patali kwambiri. Anthu anali akanali pano mpaka na kufika pomwe Mutharika amaliza speech yawo mpaka na kuchoka malo ano anthu akuchoka nawo limodzi zomwe zili zinthu zopatsa chidwi potenga Nsonkhano kudera lomwe kuchitikira. Ndale za timajoko pang'ono taona Mutharika akuchita majoko speech isamangokhala too serious. I want you to comment on that. Unendevu zamani Mutharika momwe amayankhula mosekesa. Akamati mwakhaula you know the way he emphasizes kukhaula kuja umamveka mwina mwake wina atanena zomwezo I don't think zingapange sound mmene momo. So he's somebody wokuti he knows how to mix seriousness with humor. Lero akambapo so zimene zozoza umene makambira muja za kuti ujeni kuluma ndi kulumani akuti vumbwe kamputa maluma ndi kulumani ino mukumandinena munachoka kuno tife ndoyipa nde go away akwanena UTM kuti asabwere. So to mix that and still be relevant siza wina aliyense wina ukhoza kuti uyesere zomwezo anthu kukuzuma. So iwowo ndizijazo kuti I think ali ndi luso lokuti akhoza kuyankhula speech yawo kuphatikizamo so tinthabwala anthu nkuzilandira bwinobwino. Lero ayankhankhani zofunikira kwambiri zoti mwina akuzilankhula munthu wina akanazilankhula molusa kwambiri koma mukuyankha kwawo amaphatikiza ndithu
ndi nthabwala panali kakaka pano anthu aseka ndi makamba nkhani imeneyo ya UTM awayankha a UTM kuti zonse zomwe akumalankhula misonkhano yawo akuti akumva anafotokoza kuti kwathu kutyolo kuti mayimba nyimbo kuti vumbo kamputa maluma mukapitiriza ndi kulumani anthu anaseka pano panalinso nkhani imeneyo nena kuti akalowa mboma anthu ena kuna kuti ayi akangokhala masiku ochepa kuchita resign kwasira agent answer ayiyankhanso nkhani imeneyo komanso anayiyankhanso munjiraso yoti anthu ambiriso anaseka pano momwe amafotokozera nthawi yomwe amagwirira ntchito nthawi yomwe anali president anayankhaponso nkhani yokhudza iwo kubweranso mu mzinda wa Lilongwe afotokoza kuti kanoka ndikachiwiri kwa iwo kubwera mu mzinda wa Lilongwe ndi anafotokoza kuti nthawi imeneyo munachita kundithamangitsa fuka ndinali ku State House munachita kundithamangitsa chindithamangitsireni this is my second time coming to Lilongwe momwe amayankhira zinthu zawo anayisunga ndithu audience chifukwa akalankhula zinthu zina za serious kwambiri lese kukamba za manifesto amazabweranso ndikumenya kankhani kena kake kuti anthu kuseka kuti kodi akuti anthu akapita ku nsonkhano azisekapo samangokhala serious no kunoko I think there is so much stress ndi zinthu zina zimene mwina sizimakhala zili zabwino so kabwera kunoko komano mmene makuwuzira Brian kuti ipoti Mutharika amati amasekesa ndi iwenso ukayisede ikhoza kupezeka mwina anthu sadaseke ndi mphaso imene uli nayo anthu ena ndi mphaso izo akulankhula ena alibe you know so him akabweretsa joke on issues in Maseka but also maybe jamuna mpana umachira utuka misozi because of the way he mixes and the way it sounds you know so no he's able to do that and I hope he's able to convince Mamalanas because akuti panopa afuna nokupanga door to door campaign kuti auze anthu zifukwa zokuti akavotere DPP so I hope at the end of the day and amakamba poso zokuti nkofunikira kuti chisankho chitakhala kuti mina chawinidwa pakamodzi chifukwa cha ndalama zimene zilipo chani koma kupanga zimenezo kuyenera kuti ndiye kuti ntchito muyigwire chifukwa 50% plus 1 sizamwana yali pamene ponso ndi pamene timalizire mdzulo buno kuno ndi kuntandire anthu tsopano monga mukuona kuchilima mpunga ground anthu monga mmene mukuona akubwerera kupita ku nyumba koma ambiri nthawi ino adakalipo mpano yes anthu ambiri adakalipo mpano mene mwina makamera athu akuoneramo I think zunguonesa mwina support yawo yomwe ali nayo kuchipanja apita Mutharika adabwera kuno ku Lilongwe to make a statement kuti iwo ali ndi mphamvu anabwera kuno kudzauza anthu aku Lilongwe kuti awapatse voti pa 16 September anabwera kuno kudzauza kuti ali ndi mphamvu zoti akhoza kulamula mpaka 5 years atawapatsa mpata pa 16 September pano pamene panso mpamene timalizire ine ndi Malu ndachokera ku Johannesburg dandaulo langa ndiona zotino pamene president wanyu anakubwera pempho lathu ndiona zona zokuti like anthu ena amagwira kuchoka ku Johannesburg ndiye amapita kulindera pamene akupita kulindera pali maiko azinzathu like ku Mozambique amapereka 700 rand transport ku Zimbabwe amapereka 600 rand transport koma no ku Malawi timapereka 4200 imene ni ndalama yambiri kwa basi ndiye ife pempho lathu ndiona zona zokuti panopa tikiti ndi 1.5 anthu akatigwira kujako kulindera at least tizipezera zona zokuti no tizilipirako fair price nsonkhano mukazi uri kuthandizani bwanji nsonkhano umene utithandiza zona zoti no president afa Peter Mutharika akalowa mboma zinthu zimene zimene zoti zasintha andi mapassport ambaso kuwapeza mwa ize chabwino ndathokoza kwambiri zina langa ni Malu ndathokoza kwambiri pamene ponso ndi pamene tamalizira madzulo ano mwachidule kwambiri muti chani kodi sonone chimene manditchulira ine ndatani ndimafuna kuti munene zoona ndimanena nkhani ya fertilizer this country needs 250,000 metric tons for the AIP program alone akufuna apusisa Malawi Brian abwereka $10 million akalipira ku Lusaka factory ya fertilizer to buy 36,000 tons apanga cook program ogoka kuti afuna nene kuti fertilizer tizigulisa no 60,000 ka 65,000 ufuna kupusisa Malawi ubusa wantundu wanji wamachita kuziwa kuti chimene ndikupanga chincholakwa chimene ndikupanga chinchopusisa Malawi anthu otakuvutika iwe ngati mbusa ndikumachipangabe timalizire pambere nthawi yatithera timalizire imene nkhani ina titoyikamba bwino chabwino koma maona gulu linali pa iya italiona mwaliona ndiye wina akumati kuno kuchipinda kwake tiyimire pamene pa Suleiman
pameneponso ndiye pamapeto kulutsa kwathu kwa mawu madzulo ano ndinali ndi bambo Wanda Msisha komanso Kathe Maulidi. Kamera ndikuyankhulayi wakhala kuyigwira masana onsewa ndi amfumu a Henry Chulu, munthu wamkulu kwambiri. Achombezi ndi munthu wamkulu kwambiri. Ndimafuna ndibwereze kunena kuti why are we here? Chifukwa ena amathamanga magazi. We are here chifukwa apita Mutharika analipira ndalama ku Times kuti ife tibwere tidzaulutse nsonkhano umenewu. Kaya ndi UTM, kaya ndi MCP, kaya ndi DPP, aliyense akhoza kutitana ife kuti tiulutse nsonkhano umenewu. Ndio osamafunsa kuti kodi Brian anapita ku nsonkhano wa DPP bwanji. Ayi. Timapita kuna kulikonse. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno kuntandire Chilima Mpunga ground. Tukuperekani tsopano ku nyumba yathu yolutsira mawu ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre.